Pico y más camarón. Pequeño. Dientes de bebé soy que necesitan, yo lucho por verlos felices triunfando, yo lucho por darles. Se está pequeño.
mismo, compa. El mismo. Pequeño. No, está grandecito. Es otra especie. Es otra especie de bagre. Este color verde bagre compara el otro. Me estás moviendo, una que me mueve el piso, como tú lo estás haciendo. David Fernando López, sus hermanitos. Cachito Bastida y Eduardo Guerra, en Maracay. Un sitio encontrado hace días. Heromelo. Zona rocosa, piedrosa, buscando lenguado, robar los corvinas. Con el compadre, con el pingüi. Un sitio nuevo para nosotros, encontrado. Arrancamos acá. No, yo me voy a subir acá de una vez. Sitio chimba que encontramos. Melo. Con los parceros, el compadre y con el viejo pingüi.